Thov caw sawv daws los peb mloog xov tooj cua Hmoob Amelikas tau tom qab qhia txog lus neeg. Tab sis tag kis na, tag kis tseem zoo li na, Tsab lawv ib sab tes tuag me tub me nyuam txog pom lawv tsev laus. Txoj kev hlub, txoj kev noj qab nyob zoo, yog tham txoj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev noj qab mus zoo li no kwv tij Hmoob. Kuv tab tom nrhiav tus poj niam yuav los hlub kuv, yuav los ua rau kuv noj, tsis tau txhais tias los ua qhev, tab sis los ua kuv noj nws yog tus poj niam ces nws muaj txoj hauj lwm yog txoj lawm rau vaj rau tsev ua noj ua haus, tus me tub me nyuam. Ua li peb cov txiv tsev ne, peb cov txiv tsev yog tus yuav los mus plhws yus tus poj niam hlub kev noj kev haus, yuav hnav tshiab, yuav coj sawv nyiaj sawv kub kom yus tsev neeg muaj nqaij txhiab nqaij ci noj, yuav noj nyuj noj twm los yog yus thooj nyiaj yus txoj kev zoo pub rau yus tus poj niam. Es kom muaj nyob muaj noj muaj haus, yus twb khwv tau qhov no coj los rau nws ces koj niam koj yog tus yuav ua noj ua haus rau vaj rau tsev kom rau lub kev neej tsa tuaj yuav tos kev neej kev tsav rau vaj rau tsev kom zoo. Tshab nyiaj txiag thiab kev yuav noj yuav haus loj thiab me, kuv yog tus txiv kuv yuav khwv rau noj. Faib kom haum ib txoj hauj lwm nyob hauv tsev, qhov no xwb yog qhov yuav zoo. Tab sis tsis muaj tus no lawm ne, peb tshuav dab tsi ntxiv? Tsis muaj tus no ces tag lawm. Tus thib peb yuav muaj hmoo thiab, tiam sis tus thib peb mas kuv nkas tias xyov puas muaj 50-50. 50-50 no txhais tau hais tias tej zaum koj muaj ib pab me nyuam muaj ib tug hlub koj xwb, ib co tsis hlub lawm. Ib co thiaj saib xyuas, ib tug thiaj saib xyuas koj xwb, tab sis tseem tsis saib xyuas lawm. Ua li cas koj tsis muaj tus ntawd thiab ne? Koj pab nyuam cia li lam mees ib yam li niam no Tsab peb tug tub cia li muab leej niam pov tom nkuaj, pov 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 leej niam tuag kiag ces cia li coj leej niam coj los faus xwb ne. Niam no Tsab ces nyob tom nkuaj niam no Tsab tuag kiag xwb mas kwv tij Hmoob. Yog niam no Tsab tuag ces tag xwb. Tus ib los tsis muaj, tus ob los tsis muaj, tus peb muaj tiam sis tsis hlub yus. Niam no Tsab tuag lawm, tseg cov me nyuam me me rau nws tu da quav da zis, noj txhais los ntxim txhais los, qhov qab ces muab rau lawv noj yus hauv kua, txhaj tus kawg ces lawv muab yus pov rau tsev laus. Vim yus ntseeg tus peb ntag, yus cov me nyuam ntag, yeej hlub yus mas tab sis lub neej tom ntej na peb puas ntseeg tau no na? Peb puas ntseeg tau hais tias lawv hlub peb no na? Nco ntsoov koj tus poj niam thiab koj tus txiv yog lub pov haum uas yuav hlub koj tiag tiag na. Tsuas yog tsis muaj hmoo qee tus. Ok, koj yuav hais dab tsi ces hais mas phauj, kuv yuav tham cov dab neeg no rau peb mloog na, es peb los kho, los mus nrhiav peb lub neej kom zoo na. Cas kuv twb yog kuv niam tso ntsis thiab tsis qhib ntsis thiab, tej ntawd na yuav muaj dab tsi tso. Thaum koj tso zis nws kub, peb tham tshuaj no peb tham qhov uas kom meej meej pem ne yog nej txhob ntaus nqi phem. Thaum koj tso zis tag puas mob koj lub qhov zis, koj tso zis tag na puas kub li, puas mob li, puas ntxais li, yog puas zoo li cas tej ntawd, puas lub li muaj xub nyob rau hauv koj lub qhov zis ntawd na, puas muaj zoo li no nyob rau hauv? Tsis tas ntxais, thaum tsis tau tso zis ces zoo li kub kub lub zis, kub lub plab, sim ntawd tsuas chaw mos tej ntawd. Nyuam qhuav mob li ko xwb los twb mob ntev los tus niam phauj, mob ntev li los nyuam qhuav mob li ko xwb? Mob tau zoo ob hlis no. Ok, kuv mam muab ib tsob tshuaj rau koj haus kom txhob kub ntxiv thiab kom zoo sai tshaj plaws rau koj na yom. Yog koj mus muab cov noob quav ntsuas, muaj cov uas liab los tau, cov dub los tau. Quav ntsuas tsuas muaj ob hom hauv lub ntiaj teb no xwb, muaj cov liab ces liab, cov dub ces dub xwb, cov noob xwb. Koj muab cov dub los yeej tau, koj muab cov liab los yeej tau. Koj muab 15 lub noob quav ntsuas na, 15 lub noob quav ntsuas koj muab ntxuav tshuaj khib thiab qws txob kom huv kawg kiag los sis yog koj mus yuav tau ib lub tshuaj khib taam haj txhob yog lub tus quav txob hauv ua tsev neeg noj, lub ntawd lub zoo tshaj. Koj muab qws txob tuav mas koj tuav koj ntsia ntsoov seb pes yeej tawg ua li peb pob nplais xwb kom nws laus tsawv. Koj muab daus los rau lub khob. Cov noob quav ntsuas 15 lub no koj muab daus rau lub khob, koj muab tuav kom tawg mos nyoos, koj muab tso rau lub khob, yog koj rau ib qho dej mas npaum ces los hla rau. Qhov dej ntawd mas tsis pub dhau tshaj plaub ntiv, yog koj haus ntawm qhov ncauj mas tsuas muaj peb khawv xwb. Koj muab tsau kwv yees li ntawd, cov dej no kom npau kawg kiag na, coj tsau li kwv yees li ntawm 20 nas this kom cov dej no txias kiag lawm lauj. Txias li ntawd tsis tau tau thiab, tab sis kuv mam qhia koj ua tias yuav ua cas thiaj txias tshaj ntawd. Rau thaum twg cov dej txias koj sau li tias twb rau txias lawm tiag tiag los li, koj muab hnab tsob coj los tsob coj phua noob quav ntsuas no pov tseg es tseg cov kua lawm tiag tiag xwb, haus thiaj tsis txhob plab. Thaum twg no lawm lauj, no ces tau cov dej no ces koj muab Plaub lawv tsib lub nab nqos, ICE, Amelikas hu ICE yog nab nqos dej khov. Muab li plaub tsib ntsia dej khov ntawd muab coj mus tso rau hauv cov hnab ntaub pag dawb, es muab ntswj kom ceev ceev, koj xuas qws txob nplawm saum lub cawv kom nws tawg mos mos li cov snow cov rau xwb rau kuv lawm, koj muab laub rau hauv kom koj dej ntawd txias kawg nkaus rau koj txias tau ces koj nqos. Ib hnub koj nqos ob khob, ib khob sawv ntxov, khob tsaus ntuj, kuv muab ob hnub yog plaub khob xwb, koj qhov koj kub kom zoo complete tiag, tsis mob ntxiv thiab tsis kub koj lub qhov zis kom ntxim zog ntxiv na. Noob quav ntsuas na no, yog tsis muab rau nqa ntawm kuv tau na yom. Koj mus rau tom uas npawg Sawm, npawg Sawm muab tau ntau kawg nkaus rau kuv na. Kuv muab noob quav ntsuas los kho sawv daws thiab tam sim no npawg Sawm yog tus muab kuv, npawg Sawm Lauj yog tus muab pub rau kuv na, yog ntau kawg nkaus li. Noob quav ntsuas. Koj muaj thiab puas yog? Ces nco ntsoov li ntawd, ib hnub koj haus ob khob phauj, koj haus ib khob sawv ntxov, ib khob tsaus ntuj, ib khob sawv ntxov, khob tsaus ntuj. Es li yog koj haus ob hnub yog plaub khob, yog koj haus peb hnub yog rau khob. Yeej tsis dhau li ntawm ob hnub rau peb hnub koj qhov kuj kub kom tsis mob ntxiv lawm, tab sis nco ntsoov suav ib zaug twg ntawm 15 lub na, nco ntsoov. Peb li Hmoob nco ntsoov na yog peb txoj kev noj qab haus huv. Noj qab haus huv no leej twg yog tus tsim rau koj? Leej twg yog tus nrhiav rau koj? Yus rov qab nrhiav rau yus. Kuv thov txim ntau na, kuv thuam koj me me, kuv tam sim no kuv muaj ib tug me nyuam xeeb ntxwv tab tom mus rau tim ER lawm na, ok. Ib yam li nag hmo kuv ib qho khaub poob ces kuv txawm muab ib qho ntse rau noj ces kuv tsis paub yog nws allergy los yog ua li cas li, nws cia li ua li nws ua li rau ntawm nws lub cev li ua xua na ces nws cia li ua rau peb ntsej muag ces cia li o ces nws cia li ua kub ua fever nrog los ua kub nrog tib si ces coj ER no, ho twb ER ib zaug los ces lawv muab steroid coj los rau nws haus thiab, kom muab Benadryl tej rau haus thiab ces peb twb muab tab sis mas cas tus me nyuam tsis kheev thiab no ces txais thaum 3 moos no ces tus me nyuam cia li ntuav ntuav lawm thiab na ces peb ntshai tias tsam o rau nws lub caj pas los yog li cas lawm thiab no ces peb muab rov qab coj mus ua tim ER es koj xav hais tias yog dab tsi thiab yog vim li cas thiab koj ho pab qhia tshuaj rau kuv mus nrhiav rau saib. Nws noj cov kov tsis haum ne yom, nws noj cov kov tsis haum ne cov toj ntsha lawm ces koj txhob muab rau nws lawm. Kuv muab tsob tshuaj rau koj tam sim nws twb nyob tim tsev hoo maum los no yuav li cas, tab sis nyob tim tsev hoo maum ces lawv yeej pab tau seb. Kuv muab tsob tshuaj rau koj, koj nqa coj mus rau nws haus xwb ces nws zoo lawm. Cov mob zoo li ko no yog peb noj ib qho txhaum los yog peb noj ib qho tag nrho xwb, peb neeg laus no me nyuam yaus los kav liam, yog peb kub lug tej ces peb cov pob cia li xoo ntawm koj tej txiv ntswg, koj tej qhov ncauj, koj tej ib ce xoo ib cov pob zoo nkaus li cov pob xom liab ploog thoob plaws koj lub cev. Zoo li ntawd no yog, los yog tias thaum zoo li no no ces koj lub cev mas koj yeej hnov kub thiab, yog koj haus dej ces dej ntuav txuas, koj noj mov no mov ntuav tam sim li ntawd, cov mob mas zoo li no txhua txhua tus na. Tsob tshuaj zoo tshaj plaws uas kom nws qhov kub kub ntawd txias es kom nws txhob nruav thiab kom nws cov pob no cia li pawv tham thi kwv yees tag li ntawd 2 xuab moos rau 3 xuab moos kom nws cov pob no pawv kom tag no ces tsob tshuaj zoo tshaj plaws yog tsob txuj lom tsheej puab pom, tsob txuj lom tuaj pom, txuj lom mos loob. Tus me nyuam ntawd luaj li cas tus me nyuam ntawd na? Tus me nyuam ntawd muaj 2 xyoos. Ok, 2 xyoos ces koj muab rau daim nplooj xwb na, koj mus yuav tom tab laj koj muab rau daim nplooj loj loj ntev ntev zoo nkauj na. Koj muab rau daim nplooj ntawd koj muab tshuaj zoo zoo koj muab tsoo xwb rau qhov tuav lub kua txob, tuav rau tshuaj kib tsam raug ntsis kua txob, koj ntxuav tus kua txob rau tshuaj kib tsis zoo ces tsam ntsis kua txob ces me nyuam yeej tsis kam haus na. Koj muab tsoo saum lub cas ntxuav lub cas zoo, koj muab li rau daim nplooj no tsoo kom mos mos, koj muab tso rau hauv lub khob. Rau dej txias xwb tus niam phauj, koj txhob rau dej kub dej npau na, rau dej txias xwb. Yuav cov dej huv cov pas nraum dej koj coj laub kom tag ib nta pas nraum dej ntawd coj mus tso rau cov txuj lom hauv lub khob es koj muab diav do na, koj pw do tas li, koj pw do txhawb so, koj muab cov dej ntawd laub rau cov rau daim nplooj txuj lom tsuag mas yog koj muab do kwv yees ntawm 5 tau 7 8 nas this koj txhob so, koj do tas li kom cov dej ntawd kiv kom cov kua tshuaj los ib pliag ces tau ib co kua ntsuab ntsuab lawm, ib pliag ntshis xwb tau ib co kua ntsuab ntsuab lawm na. Ces koj muab hnab tsob na, koj muab lub hnab tsob cov phuam na pov tseg koj tseg cov kua. Ces koj muab laub lub taub mis no noj xwb mas, ces me nyuam mos mos li koj, koj muab laub rau lub taub mis ces koj muab rau nws noj xwb. Kuv nqa nthi kiag hais tias 2 xuab moos tom qab xwb nws txias kiag thiab nws zoo, 2 xuab moos los 3 xuab moos no xwb nej no. Cov txuj lom tuaj pom na, nco ntsoov na, noj khoom phiv ib puas tsav yam thiab ne. Tus txuj lom pom, es lawv hu tias txuj lom hniav kaw puas yog? Yog txuj lom hniav kaw, txuj lom pom. Tsob ko mas lub npe tiag tiag ntawm tsob nroj ko mas li hu ua tsheej kuab pom, tab sis yog tsheej kuab pom no yog lub npe xwb, tab sis peb hais tias txuj lom duab pos, txuj lom hniav kaw, txuj lom mos loob no na. Ces cov lus no cov lus los pab lub npe tsheej kuab pos kom sawv daws to taub no na. Nco ntsoov muab rau daim nplooj no txhob nco ntsoov na los. Li ntawd mas yog li kuv twb muaj ntawm tsev no kuv mam tso ib qho mus rau hauv yog li. Yog kawg, nco ntsoov na yom. Yog li Hmoob sawv daws yom nco ntsoov na yom. Koj puas hnov kuv thiab? Yog koj hnov, tau ib qho kev pab seb cas kuv tus niam hluas tus ntxhais nws lub cev tsis tab seeb, ces nws lub siab loj loj ces lawv twb muaj ib qho, thaum nws tsis tau muaj nws qhov me nyuam los xyov cas lawv cov nus muag ntawd lub siab phawj txawj loj na yom, ces lawv twb muab hlais ib qho lawm tab sis tsis rov qab loj ces lawv tsis paub ua cas rau ces thib no ces kuv tsis paub ces yuav piav cas rau nej thiaj to taub. Lawv muab ib lub hnab coj mus ntim lub siab ntawd thawb rov nce toj, tab sis mas ob tug tub ces kuj lam li ntawd tab sis tus ntxhais ces nws ntshaw me nyuam ces nws ua tau ib nyuam qhov me nyuam muaj 4 hlis no ces lub siab loj loj lawm ces lub siab, lawv txawm muab lub hnab ntawd coj mus ntim thawb rov qab rau saud los lub siab ntawd yeej nyob tsis tau li lawm ces lub siab ntawd yeej loj pawg loj ces tsis txaus tus me nyuam nyob. Ces thib no lawv hais tias tos kom tus me nyuam muaj 5 hlis ntau mus rau 6 hlis ces lawv muab tus me nyuam ntawd thau yuav los ncu no na mas tus niam hluas ntawd mas nws ntxhov siab rau nws tus ntxhais ntawd kawg nkaus li es puas yuav muaj ib qho tsis los pab tau ua rau kom lub siab txhob txawj loj no. Yog li ntawd ces lawv yuav tsum mob toj ntsha lawm, yog li ces lawv cov neeg yuav tsum muaj tus mob koj lawm yog li ntawd, nus muag lawv mob tag lawm yog li ntawd, cov siab loj ko na. Lawv, nws ob tug nus kuj ua li ntawd ces tib no lawv kuj kuaj tau ces yeej los tom leej txiv los, yeej los tom leej txiv los. Yog kawg, peb ua neej nyob no mas peb nyob rau hauv teev toj ntsha li puas tas kuv tias yus teev toj ntsha niam thiab txiv muab rau yus mas yus tau teev toj ntsha ntawd los ib phav rau ib phav na, kom peb paub li no. Ces teev toj ntsha ntawd yog niam thiab txiv muab lawm ces koj yuav tsum muaj xwb no na. Qhov no yog qhov peb txawm tias Hmoob hais lo lus Hmoob txawm tias nplooj yoog kav noob yoog tsav no na, cov no nplooj yoog kav noob yoog tsav ces koj txiv ua li cas ces koj ua li ntawd, koj txiv teev toj ntsha li cas ces koj zoo li ntawd ntag. Ces qhov no yog qhov peb tias nplooj yoog kav noob yoog tsav, nplooj yoog ko noob yoog yo no na. Qhov no na, ces niam thiab txiv muaj tus mob ntawd ces cov me tub me nyuam muaj nej no na koj li mus, lawv thiaj li mus kuaj teev toj ntsha rau peb mus kuaj hoo mos, tus nais mus thiaj los nug koj hais tias koj tus mob yog tus no, koj niam koj txiv puas muaj tus ntawd no ces koj tias yes, ok, yog lawm, koj niam koj txiv muaj tus mob no koj thiaj muaj, tus mob no koj tsis kis qhov twg los, tiam sis teev toj ntsha rau koj niam koj txiv teev koj muaj ib ob lub hlis hauv plab es koj tseem yog lub hlis dej xwb koj twb muaj tus mob no nrog koj los lawm. Qhov ntawd tus mob ntawd yog koj niam koj txiv teev toj ntsha muab rau koj ntag. Tsob tshuaj koj yooj yim kawg li os, cov siab loj li ko na, cov siab o, cov siab loj ko na yom. Muaj tsob tshuaj zoo kawg nkaus li cov siab o, cov siab o, cov siab ntev, cov siab loj ko na yom. Cov siab o, cov siab ntev, cov siab loj li ko xwb ces nws yog lub plawv kuj yem, lub plawv kuj yem peb dhos coj los noj, koj tsis muab lub plawv ntawd rau nws haus xwb ces tau lawm na los nej no na. Yooj yim tshaj plaws li. Lub mos mos los yog lub mag? Lub loj lub lawv dhos kiag coj los haus noj ntag hos, zoo li lub plawv toov laj peb dhos coj los noj ntag hos, lub ntawd lub plawv kuj yem. Dhos puag saum lub ntsis los kom tau ib lub ces coj los dhau rau nws noj ntag, kom lawv xa nrog deb tuaj lawv muab dhos kom tau lub mos mos yeej haus noj ntag ces muab ntsuav kom mos mos muab ziab qhuav qhuav xav tuaj ua thi rau nws haus xwb ces zoo. Tsis tas nws tus me nyuam ntawd tsis tas nyob 5 lub hlis, yog nyob tau 9 lub hlis coj tuaj rau nws haus xwb ces nws thooj ntsws no, nws thooj ntsws no tsis o ntxiv lawm, tiam sis yuav tsum siv lub plawv kuj yem. Lub plawv kuj yem kho rau tus mob ko. Lub plawv kuj yem kho rau cov neeg phua dab teg, kho rau cov neeg siab ntsws o, hu tau kho rau cov neeg uas tes taw nyob nyob tsis yog ntab mus plev, tsis yog mob raum, tsis mob tsis yog, nws lub cev cia li o zus o zus o zus o zus o li ntawd. Ces lub plawv kuj yem yog lub kho cov no, kho cov neeg yus tej siab tej ntsws cia li txawj o, yus tej tes tej taw cia li txawj loj no nws zoo ntag. Siv lub plawv, siv lub plawv kuj yem nkaus xwb los? Yog mas. Siv lub plawv kuj yem nkaus xwb, siv ib yam los tod ntxiv rau thiab. Tsis muaj dab tsi tod li, lub plawv kuj yem nkaus xwb tau lawm. Lub plawv kuj yem, lub plawv kuj yem no yog tias cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb thiab cov nyob rau Thaib teb thiab nyob rau Los Tsuas thiab cov neeg tuaj quaj qab nej nco ntsoov kawm tsob tshuaj no. Yog tias nej hauv zej hauv zos nej pom cov mob ces nco ntsoov mus tho lub plawv kuj yem hau rau nws noj, los yog nej cov me tub me nyuam lub plab loj loj ib yam li lo lus txaj txaj muag nej zam lub txheej pub no yom, ib yam nej mus pom nws tso puag tej no muaj cab lawm muaj cua nab, cov cua nab liab liab lub npaum li tej xub los tseem me me li tej uas ub no tej ntaub tej xov nej pom yeej tsis tsheej tus cua nab. nyab, cia li los nws nrog nws cov hluas los tej me tub me nyuam zoo li ntawd nyob nplog teb mas muaj zoo li no. Nej muab lub plawv kuj ces nws haus rau nws noj xwb, txhob rau ntsev, nrog nws ib qho ceeb taum tias txhob rau ntsev, haus tsuag rau nws noj xwb na. Noj kom kub tsawv. Noj tsis ntev xwb kuv muab li hais tias ib hnub nws noj tau li, noj tau li ib ntim na, hais cov tua cab xwb na. Noj cov tua cab xwb cia li noj li noj zaub tsuag xwb, txhob rau ntsev, cia li haus li ntawd ces kom zis ces noj. Nws noj li ob hnub peb hnub xwb ces cov cab ntawd tawm tag, cov cab ntawd cia li tuag rau ib txoj xaj nyob hauv nws lub cev. Tsob kuj yog tsob yug rau peb cov ntawd kom txoj sia kom loj hlob, tab sis nws tua cov kab mob nyob rau koj lub cev kom tuag mus. Tsob kuj yim yog tsob yug rau koj cov nkag tawv kom zoo, tab sis nws noj li ces nws mus tua koj cov kab siab ntsws o no kom nws cia li nqig no na. Nws zoo li lub plawv kuj yim koj no. Yog cov tua cov cab nyob hauv lub cev mas zoo kawg nkaus li, nws muaj cov cab ko na, cov siab ntsws o kom mus noj cov cab nws cia li o li ko na ces haus lub plawv kuj yim no mus ces cov kab nws tuag tag, nws siab ntsws nws tsis txawj loj tsis txawj ntev, nws tsis txawj o dua tus nws ces lub plawv kuj yim na. Haus zaub ntsuag xwb, txhob rau ntsev, haus ntsuag noj xwb. Ok, kwv tij Hmoob sawv daws, nco ntsoov na yom. Ua li ntawd lub sij hawm no twb txog lub sij hawm kuv yuav mus qav mus nus ces tej zaum kuv yuav dim kuv yuav mus lawm na yom. Peb tug neej tsa zoo siab sawv daws yom, peb xov tooj cua Hmoob nyob teb chaws Amelikas zoo siab, kuv thiab tswv xov tooj cua thiab peb cov ua qav ua nus rau xov tooj cua zoo siab txais tos nej sawv daws tuaj koom peb xov tooj cua Hmoob. Hnub no sawv daws tuaj txhij tuaj txhua tuaj ntawm lub teb chaws tuaj, ua tsaug rau kwv tij Hmoob Los Tsuas, ua tsaug rau kwv tij Hmoob Nyab Laj, ua tsaug rau kwv tij Hmoob Thaib, ua tsaug rau kwv tij Hmoob Australia, Hmoob Australia kuj tuaj thiab, nyob zoo rau nej na yom. Ua tsaug rau Hmoob Fab Kis na yom, nej cov Hmoob Fab Kis los tuaj thiab. Ua tsaug rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Canada na yom, nej tsis txog los nej tseem tuaj koom peb thiab. Thiab ua tsaug rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas thiab na yom, ua tsaug ntau nej sawv daws tuaj koom peb xov tooj cua Hmoob rau teb chaws Amelikas lawm thiab. Ntawm no kuv yog Tij Lwm Xyoo nyob teb chaws Amelikas, zoo siab ua nej sawv daws tsaug na yom. Ces lub sij hawm tsis tau tag tab sis mas txog lub caij nyoog kuv mus ua qav ua nus lawm ces peb mam li sib ntsib rau tag kis. Thov kom Tswv Ntuj Yawm Saub huab tais Yexus foom koob nrog hmoov pub rau koj thiab kuv peb txhua tus kom noj qab nyob zoo noj qab plaub zog. Nco ntsoov na, no mas, no mas, koj tias yog yus lub tsis tshua zoo ces coj nws xub kub, xub kub zoo tsi na, mus rau hauv rau hauv kom yus lub me rov qab los los. Muab xub kuab, lub hauv paus xub kuab haus rau cov neeg xiam hlwb tsis tshua meej pem li, haus kom rov qab nco meej meej na. Txoj hmab xub kuab thiab lub hauv paus, txoj hmab nws ntev npaum li cas rau pog sim ntsis tau los rub kom tau tag los khawb lub hauv paus thiab muab tsaug dej zoo zoo thaum koj tsis tau muab tsuav ces muab txiav tej yam ntev nkaus ib li tes no ces muab zib ua tshuaj qhuas ces hlab dej kub haus li haus this xwb, haus kas fes xwb. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo xiam hlwb tsis tshua nco meej pem lawm ces tsob hmab xub kuab tos kom nws laus thiab cov xub kuab ntawd twb laus lawm ces nej mam mus rub tim, rub saum ntoo los no kwv tij Hmoob yom. Nyob Los Tsuas teb mas nws muaj ntau. Thaum kuv tseem yau mas kuv niam kuv txiv lawv cog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas mas cia nce ntoo xwb, ces thaum twg nws qhuav thiab xub kuab ntawd twb qhuav tag yuav mus rub txoj hmab ntawd xwb. Ces yog koj cog tau los ua li ntawd xwb mas nws cia li kub li ntawd xwb ces nws zoo. Txoj hmab xub kuab kho neeg xiam hlwb no kwv tij Hmoob na, kho neeg xiam hlwb thiab koj haus txoj hmab xub kuab ua this haus koj cov plaub hau tsis hle ntxiv lawm, zoo rau plaub hau hle thiab zoo rau qhov xiam hlwb. Koj haus cov tsis xiam hlwb lawm, koj haus cov plaub hau tsis hle lawm, txoj hmab xub kuab muaj peev xwm protect tau zoo li no na. Txoj hmab xwb haus lawm na. Yog hmab xub kuab lawm xwb ces koj yeej rov qab nco puag thaum uas koj yeej niam thiab txiv pib coj koj ces koj nco txhua txhua txoj hauv kev nyob txog lub zej lub zos los koj nco tau tag nrho, nws kho tau koj lub hlwb nws zoo no kwv tij Hmoob. Txoj hmab xub kuab ntaub ntxuav yag no los nco ntsoov muaj ntau ntau hom xub kuab, tab sis txoj hmab xub kuab no yog txoj hmab xub kuab ntaub ntxuav yag thaum nws laus laus khov lawm ces koj mus hle lub hov lug ces nws muab dev daim tawv tag ces koj muab cov noob laub pov tseg ces koj muab lub hov coj mus ntxuav tej lauj kaub tej dlav los ntxuav lauj kaub los ntxuav yag tej hov rau. Kuv mob tus ces yus tsis chim siab ces yus npau taws chim siab ces yus xav dab tsi no yog ces hnub yus xav tshaj paub kuv rau kuv tham tag kuv tsis nco qab na. Koj hu cov no ces siab ntev tuaj zoo li kuv ntag lawm ces puas tau txaus mas txaus los, txaus los puas tau txaus lawm. Kuv thaiv ntawd kuv tsis nco qab kuv yog lej koj los tsis mus ntim mov. Ces yog kwv tij neej tsa sawv daws nyob xov tooj cua Hmoob peb tuaj coob kawg kawg li, xya yim pua leej no xwb, ok, ua tsaug ntau yog nyob zoo nej sawv daws na, peb mam sib ntsib. Koj yuav tuaj Saint Paul los koj tsis tuaj?